Gwelet a rit? Ni verus eo trubulio ar gwelet. An holl a rannon a war eo a bouez gwelet mat. Ha pa vezer tapet gant trubulio evel ar ber welet pe an nir welet ezer da holen kuzul digant ul lagadour. Trubulio gwelet zo ar al mont war falat, ma ne vezon ket prederiet. Hervez a ozadur bet el ar yeret eve fe 200 million a pevarugen a dud gant divigou gwelet. Pevargen dregan zon divigou zen e vije ket bet aneo, ma vije bet gret war ozro pe c'hoaz a c'halfe bez a paret ez a war. Pouez ar gwelet. Evit a bet gouarc'han, ne vez ket ez mont da velet ur mezeg e kornio zo. An dud e broioù war zioren ave tapet al liesor gant divigou gwelet bras pe vrasor. Penaos bez a eno ez war ar bemdez ma ne c'helli ket merzout ar bet tro-dro deoc'h. Un toulad aozadurioù emez gwar namon a labour war dachen kleñvedou a lagat evel ar glokom, ar banne lagat. Un diazezadur focus on vision zo bet savet evit klask rei ar gwelet d'an holl dud e pepler er bet. Al lunedou evit an holl. Jean in velt, un embreger eus an izel vroioù, en doa roet lans da focus on vision e daouvil tri. Klasket en doa an diazezadur mont pelloc'h evit ar ferennoù lagad reizadus savet gant ar fizikour amerikan Luis Alvarez. Penaos e yendro. Dre rodigou war skourou a lunedou e lak er diou feren da riskla er gwerennoù betek a zasad a reiza. An evel eb lunedou a zereouz an holl. Ur priz izel. Goude pem bloavez en klask en deus gallet an diazezadur kast a ben e raktres a rei lans de lunedou Mahamat. Tro-dro da €10 evit ur re. Abaoù e daouvil nao, ez eus bet dasparzet daou c'han an terkant mil a re lunedou gant lagadourien, klinikennoù, aozadurioù emez gwar namon e pembro a daougen. Betek ur million a re lunedou a c'halfe bez a gret bep bloaz, hervez focus on vision. Kaoz zo ie ganto eus lunedou e holl. Evit gout iroc'h, oa, pik, focus, barrenig stag, on, barrenig stag, vision, pik org.